Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ August ha pa 19 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, g'aˆ nyi htaꞈ g'aꞈ mi peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 13, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 10 ka naˉ 13. Chaw yaˇ hui g'a hpuˇ jaw ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ tiˉ nawˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htawˇ ka tiꞈ yeˬ leh nawˬ hui hkanˍ maˇ g'a ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yaˇ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ nawˬ hui hkanˍ hpehꞈ tuˬ, ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ gu taˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, hk'aˇ hk'aw lawˬ hk'aw shu g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ chi k'oˆ piˇ yaw piˇ jehˬ piˇ gu piˇ g'a ve yoˬ. Ceuˬ jaˇ leuˉ ve pa taw, yawˇ htaꞈ hkawehˉ ve chaw kaꞈ teˇ moˍ cawˬ ve. Chi pa taw yawˇ htaꞈ hkawehˉ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, saˍ laꞈ lonˉ chi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi yawˇ k'oˆ ve yaw ve yawˇ te ve teˇ hpaˍ maˇ cawˇ yaꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ venˇbaˆ ca tuˬ awˬ pon hk'e te jehˬ daꞈ ve ceˇ. Ngaˇ yehˉ awˬ k'o nyi teˇ hkeh htaꞈ laꞈ sheh hk'oˆ lo yuˬ k'ai ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ geh k'ai leh awˬ hk'aw leh, ngaˇ yehˉ chi awˬ teꞈ laˇ awˬ suh laˇ k'oˆ na nyi piˇ-a leh, awˬ teꞈ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui nyiˉ pehˍ-a. Awˬ suh k'oˆ laˇ k'o, awˬ suh k'oˆ laˇ k'o awˬ teꞈ teꞈ ve maˍ piˇ-a tehꞈ k'oˆ piˇ leh k'ai ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ geh gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ, ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo ngaˇ yehˉ teˇ hkeh cawˬ ve, awˬ suh laˇ awˬ teꞈ laˇ tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ chi k'oˆ piˇ ve, ngaˇ yehˉ teˇ hkeh chi teꞈ ve suh ve k'oˆ ve, nawˬ hui laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a htaˇ, yawˇ hui dawˇ-a ve hk'e le maˇ heˆ ve pa taw, saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˇ gaˬ daˬ tehꞈ maˇ k'oˆ k'o, lawˇ gaˬ daˬ k'oˆ ve, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, luˬ ve shonˇ ve, naˬ ve gawˬ ve, tuꞈ hkanˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, haˍ ve g'awˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hpaˍ chi awˬ ngaˬ hui ponˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw cawˬ ve, ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 10 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve, chaw yaˇ hui g'a hpuˇ jaw ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ceh nawˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ ceˇ. Chaw yaˇ hpuˇ ve awˬ ceuˬ ceh hpuˇ ve, shu hpuˇ-a ve awˬ ceuˬ ceh nawˬ hui g'a hpuˇ ve, G'uiˬsha htawˇ ka tiꞈ yeˬ leh nawˬ hui htaꞈ, nawˬ hui hkanˍ maˇ g'aˇ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hkanˍ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Maˇ hkanˍ g'aˇ lawˬ lawˬ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ maˇ k'awꞈ hkanˍ tcuh ceˇ. Hpuˇ hpuˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Maˇ hkanˍ g'aˇ lawˬ lawˬ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ maˇ k'awꞈ hkanˍ tcuh tehꞈ k'oˆ ve, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ nawˬ hui hkanˍ hpehꞈ tuˬ leh ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ gu taˍ tuˬ yoˬ. Ponˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ k'awꞈ gu-a laˇ ve k'oˆ ve pa taw, shu g'a hpuˇ ve hk'e g'a hpuˇ ve, ngaˬ hui maˇ hkanˍ g'aˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ pon ponˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ cawˬ ve pa taw, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve loˍ la le. Ngaˬ hui htaꞈ tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve, shu htaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Shu te luˬ laˇ kaꞈ shu htaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve beˬ ve lawˇ ve chi ve htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ ve chi, ngaˬ hui htaꞈ tiˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, nawˬ htaꞈ nawˬ ve awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Nawˬ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le, hk'aˬ hk'e te hk'awꞈ tuˬ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 1 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇlaˍkaˍnaˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ geh lo Haˍnaˆ meh ve yaˇ miˇ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ leh, Peˍniˇnaˆ meh ve awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve. Haˍnaˆ awˬ yaˇ maˇ cawˬ, Peˍniˇnaˆ awˬ yaˇ cawˬ ve chi pa taw, teˇ nyi teˇ nyi hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ Peˍniˇnaˆ meh ve chaw chi awˬ yaˇ maˇ cawˬ ve Haˍnaˆ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, chaw meh ma k'oˆ ve chaw G'uiˬsha hkeu ve chaw hk'e le hpehꞈ ve pa taw, teˇ nyi le maˇ shawˍ maˇ caˆ tiˉ te piˇ ve. Chi ve htaꞈ Haˍnaˆ chi teˇ nyi le le g'a hkanˍ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ponˬ kuiˬ hk'awꞈ ca le g'a hkanˍ ve chi ve htaꞈ awˬ hpawˇ k'oˆ piˇ k'o, nawˬ yaˇ yaˇ paˍ 10 g'aˇ paw ve aꞈ kehˉ ngaˬ nawˬ haꞈ laˇ ve awˬ daꞈ jaˇ-oˬ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve a peuˬ k'o, awˬ leuˉ k'oˆ laˇ maˇ g'a, yaˇ cawˬ tuˬ te laˇ maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ yawˇ ve ponˬ kuiˬ ca kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha geh yoˬ le. G'uiˬsha geh lo k'ai leh, Eˇliˆ chehˇ kuiˬ Shiˉloꞈ venˇ lo k'ai leh, oˇ kaˬ lo bon ca lawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ leh, Haˍnaˆ htaꞈ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ la piˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ Saˍmo-eˍlaˆ meh piˇ ve. Saˍmo-eˍlaˆ G'uiˬsha ve kanˉ k'awꞈ te k'ai htaˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tcuh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Teˇ nyi le le yaˇ maˇ cawˬ ve pa taw, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Haˍnaˆ chi, yawˇ ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ca htaˇ, G'uiˬsha geh ca leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve pa taw, Saˍmo-eˍlaˆ shawˍ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hkawꞈ g'aˇ hk'a gaˬ paw g'a taˍ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, nawˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ daꞈ ve htaꞈ te taˉ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ ve a hkaw anˬ g'a htaˇ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te piˇ tuˬ le. Nawˬ htaꞈ haiˬ ve htaꞈ te laˇ ve htaꞈ nawˬ g'a hkanˍ taˉ ve, k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ ve a hkaw anˬ g'a k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e te piˇ tuˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ ve awˬ taˍ gaˬ ngaˬ hk'a jehˇ te hpehˇ a tehꞈ k'oˆ tuˬ laˇ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve Yoˇsehꞈ htaꞈ henˇ yuˬ le. Yoˇsehꞈ lehˬ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hawˉ caˇ piˇ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, yawˇ jawˇmawˇ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ la leh, awˬ pa suh hk'awꞈ nawˉ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ htaˇ, haiˬ ve htaꞈ haiˬ ve maˇ te hk'awꞈ piˇ lawˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ 12:21 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve ce, k'oˆ taˍ ve hk'e, haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'aˇ piˇ lawˬ. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ k'oˆ ve hk'e, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te hk'awꞈ piˇ ve awˬ hk'oˆ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ awˬ bon hk'a dehꞈ k'awꞈ te piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ shu haiˬ ve te taˉ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, ngaˬ hui k'awꞈ te hk'awꞈ g'a ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ htaˇ kaꞈ, awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ. Chi lehˬ G'uiˬsha maˍ laˇ ve ponˬ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ sho k'ai peuˬ laˇ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Naˆ tsuhˇ dawˬ pehˍ tuˬ laˇ, k'awꞈ peˍ nyiˉ pehˍ tuˬ laˇ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, Yawˇbaˆ htaꞈ dawˇ nawˇ le. Mehˆ teˇ meˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ ve kaˍ laꞈ oˇ teˇ hpaˍ, yawˬ ehˉ aˉ chi ehˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ shu yuˬ k'ai peuˬ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mehˆ teˇ meˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yehˬ paˆ teꞈ leh suh peuˬ ve, yawˇ ve awˬ to kaꞈ mehˆ teˇ meˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ shaˉ chu hpfuhˇ te tawˆ leh, naˬ ve gawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ g'a hkanˍ ve, chi hk'e ve yaw htaˇ taw yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. G'uiˬsha ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ k'awꞈ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ sho-a laˇ k'o, caˇ maˇ gaˬ dawˬ maˇ gaˬ leh te luˬ laˇ ve chaw htaꞈ beuꞈ leh nyi ma luˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ k'awꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ puiˉ tuˬ ve chi ve awˬ ponˬ ve yaꞈ k'aw teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo shoꞈ shaꞈ laˇ jaˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le, jehˇ baˬ tuˬ laˇ. Ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo mawꞈ k'aw k'oˆ laˇ ve, awˬ to ve kawˆ laˇ ve, shoꞈ shaꞈ laˇ ve g'a hkanˍ k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Neˍhaˍmiˆ liꞈ htaꞈ g'aw nyi. Neˍhaˍmiˆ lehˬ, yawˇ kanˉ te ve htaꞈ tawˇ biˇ G'uiˬsha baˬ laˇ hui k'oˆ guiˇ yoˬ, k'awˇ guiˇ g'uiˬ guiˇ leh, heh hpuiˇ pawˆ naˆ kaꞈ paˆ-e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ meuˇ ca piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu ve awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ laˇ ve htaꞈ 52 nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ gu kawˍ peuˬ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ kanˉ te ve htaꞈ shoꞈ shaꞈ laˇ ve g'a hpuˇ htaˇ, taˇ hpehꞈ bawˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ leh hk'a dehꞈ gu taˍ ve awˬ hk'aw lo te peuˬ g'a tuˬ coˇ caˇ sheˍ tehꞈ, Neˍhaˍmiˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chi awˬ pon kuiˬ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ leh, teˇ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a-o tehꞈ nawˬ dawˇ htaˇ nawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Chaw yaˇ lehˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 12 ka nehˉ 7 leh 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo awˬ g'aˇ uiˍ la ve yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, yawˇ g'aˇ nuˇ ve teˇ kaˬ lo leuˉ leh awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ yawˇ te ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve g'aˇ nuˇ le. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chi lehˬ, ngaˬ hui ve yaꞈ taw kuiˬ awˬ pon maˇ heˆ. Leuˉ leh g'aˇ nuˇ kuiˬ chi hk'aw lo ponˬ k'ai leh daꞈ jaˇ ve htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve hpehꞈ la piˇ sheˍ. Biˬ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve mehˆ shiˍ maˇ mawˬ naˍ paw maˇ kaˇ ve chaw k'o, liꞈ hkawˇ bvuhꞈ paˍ cheuˬ jaˇ ve hpehꞈ la g'a ve le. Fanny J. Crosby tehꞈ k'oˆ ve k'a muiˬ liꞈ bvuhꞈ shehˍ ma kaꞈ yawˇ mehˆ maˇ mawˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ hk'a biˇ bvuhꞈ g'a ve. Oˇ ve hk'a shuˍ mehˆ maˇ mawˬ ve Helen Keller kaꞈ le, Helen Keller meh yaˇ miˇ ma kaꞈ le, yawˇ liꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ te tawˆ, liꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo le cheuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ ma lonˉ hpehꞈ taˍ ve ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chi awˬ paiˍ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ, leuˉ leh huˉ yeˬ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Chi pa taw chaw yaˇ hui g'a hpuˇ ve ceh ngaˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ. Hkanˍ maˇ g'aˇ lawˬ lawˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ hkanˍ tcuh laˇ. G'a hkanˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ ve yaꞈ k'aw G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, daꞈ la tuˬ leh ce k'ai tuˬ lehˬ, nawˬ aꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ, ngaˬ aꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ponˬ ve G'uiˬsha gu laˇ ve ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve mvuhˇ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ tehˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ hui g'a hpuˇ ve beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ maˇ hkanˍ g'aˇ law law maˇ hpuˇ tcuh laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ponˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ gu taˍ laˇ ve k'oˆ ve hk'e le, ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ca mawˬ tuˬ awˬ pon lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ tiˉ cawˬ ve law. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ca mawˬ leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law leh gu taˍ ve ngaˬ hui ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ. Hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ leh te tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui te ve kanˉ tuˬ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ g'a leh, G'uiˬsha bon htaꞈ hk'a leh chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha naˬ gawˬ chehˇ ve chaw cawˬ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na-e laˇ-oˆ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ ve laꞈ sheh chi htawˇ leh gu na-e laˇ sheˍ. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw awˬ pon k'o caˇ tuˬ, veuꞈ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw k'o veuꞈ tuˬ, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw awˬ pon k'o chehˇ kuiˬ, nyi ma hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve chaw k'o dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ lawn hpu law shi law yaˇ law duˬ law, kanˉ awˬ hk'aw lo shoˍ shaꞈ peuˬ taˇ leh nyi ma nyiˉ leh hawˇ beuˬ hawˇ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e, ngaˬ hui a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ leh, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve bon shinˉ k'awꞈ caˇ leh co co naꞈ la piˇ-oˆ. leh,